Dağ başında yaşar mısın? Yaşarım, çok da severim. Odunlar, Evet. şömine. Sobamı yakarım. Evet. Keyfime bakarım. Şömine oynuyor Ya orada. benim emeklilik hayalim o zaten. Ben dağ başında yaşayamam. Ben yaşarım. İti gelir, uğursuzu gelir, kopuğu gelir. Bu nasıl bir hayaller bunlar ya? Aa, Baltayla mı yaşayacaksın yani? hayır öyle bir Ayısı şey. gelir. Ayı gelsin abi. Kuma Yani niye gelir. sürekli korku? Nasıl korku? Onların doğasının olduğu yer Hayır dağ öyle başı. bir şey yok. İnsanlar köylerde yaşar, dağlarda yaşar, vadide yaşar ya.